oi masi ciao a scegli film shawling shuffle eccoci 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 salve ciao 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 tutto a posto le tempeste che vuoi di urlare no no non urliamo non c'è bisogno mi ricordo zampo che tu eri forte con il codice morse te lo ricordi ancora cosa mi ricordo che tu andavi forte con il codice morse e ma non mi ricordo più numeri vabbè ma io li posso sapere che c'è sempre il tuo video porca miseria quindi ce lo fai tu ma è fantastico ora dobbiamo sparare comunque ai simboli in giro per la mappa aspettate che arriva aspetta me li ricordo me li ricordo no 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 me li ricordo fermo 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 vabbè vieni qua ti faccio in seguito che se me la fai degli altri vai vieni qua aspetta un attimo che adesso mi devo concentrare eh vado galleria ha chiamato suo telefono chi sarà stato rispondi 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 ah che non senti più è accidenti il nostro amico ah Chris non dovete sparare però ma Zampo ah ragà non sento così ma è Zampo tu Zampo e no guarda che striscia guarda ma guarda è lui ma guarda che cappelliccia ah ragà è entrato fuori è entrato da un chilometro da non trattamento va bene va bene andiamo qua dietro qua dietro qua dietro Zampo vieni vai vai Zampo vai su Zampo vieni qua dietro che tu sei furbo io ti conosco vai ciao dopo non è vero non sono dietro ragazzi ragazzi non si scherza se si incazza ci sbatte fuori allora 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 sì zitti non dovete far usare spazzivi basta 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 in chat in chat zitti shh in chat tutti zitti nessuno parli ho spammato i puntini shh what sì possiamo già fare allora adesso allora adesso ora vado a conto del tuo video perché il tuo video è in descrizione tante parole esatto bravo guardate i video i video miei oh e madò no no siamo tutti cristiani in chat eh ragà vedete i proteggi vabbè tengo io uno zombie ho capito ammazzate voi quelli che avete ragazzi ma chi ha dato quelli i simili decimesi nessuno io lo so parlare non lo so parlare io sono qua sto tenendo lo zombie e perché sono rimasto i simili qua che era in stato a toccarli tu ah no no ragà mi raccomando se ci sia perché li riconta comunque No, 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 è strisciato Hai fatto morire l'ultimo zombie Fulken Io? Eh, no, io, sì, tu hai strisciato Guarda, guarda cosa succede se strisci fuoco e fiamme Vabbè, oh, ecco, ecco, diti, diti Eh, cambiamo il discorso O è questo, o è questo, eh O è questo, o è questo Per favore, dici Ma possiamo? Ammazziamo gli zombie, gli zombie ammazzano noi Fulken No, fammi capire Stai lì sui simili, gli conta com'è toccati Ma lo capisci che se non gli ammazziamo moriamo? Eh, ma fate armi normali, no? Fate prima Che poi c'è neanche i perk Perché dovevo morire, non ho capito Allora Inizia Allora, ok Piace e pietà Allora, vediamo se ci sta questo simbolo Ok Eh, regà, ma non deve stare così perché cambiano ogni volta le lettere Fermi M Fulken, lo vedi che ti esplodono addosso? Sei tu stesso che stai facendo tutto sto casino Ma perché loro li contano come toccati, non ho capito Eh sì, se ti toccano esplodono Cioè, non lo sapevi Guarda, guarda, guarda Va, va Sembra un bucacche, guarda Allora, stai vicino al simbolo Vedi, non cambia Se... Ecco, vuoi stare in un lato, per favore Un lato Tu qua Lo zombie non si sa dove va Però non ci deve Succhiatevi, vai Succhiatevi Cioè, fate qualcosa Sta parlando la lingua degli dèi Ma guarda, guarda, va, va Siamo qui, io e lui Fermi Non stiamo toccando niente Allora è cosa? Allora è quello Di Zampo Eh, non si risulta Zampo, eh No, ma io non è che lo sto incitando È qualcuno che tocca i simboli Sei solo tu che stanno in giro Guarda che secondo me sei tu Io te lo voglio dire No, no, aspetta Lo giuro che non si tocca niente Sto cercando i simboli giusti Ok, non sa che è questo Non sa che è questo Allora Ok, ok, ok Non è qua Non è qui Non sparate con sti cazzo Di lancia fiamme O lancia missi Che poi si incazza, eh Ah, vede Ricambiamo un altro Noi siamo qui da soli Soletti Che colpa abbiamo? Ok, raga Fermi, fermi Raga Non so che i simboli Grazie Perché qui Avete fatto un'altra Le traccato Allora Eh Allora La T No Cioè, io mi ricordo Lo facevo io questa cosa Ma non c'era tutto questo terrore Eh, no Ha cambiato tutti i simboli Ancora Esplosione generale Adesso non so Cambiare, tranquillo Ecco qua E questo adesso Eh, perché noi Perché c'era il round Dei No, regale Non stiamo usando niente Te lo giuro Qualcuno Qualcuno per fortuna Fate una lettera a caso Ma non dovete toccare i simboli Ma non è nessuno di noi Beh, me ne vado io Adesso io ci dormi qua sopra Vai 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 Buon proseguimento di serata Noi siamo qua sopra Ah, ma mi posso capire Se le voglio o no Ecco Adesso scompaccio anche i simboli Eh, colpa nostra Colpa nostra No, regà No, regà Rimane sempre sotto voi Non le Siamo sempre Madonna Ok Ti assicuro che è colpa tua Se continuano a cambiare Te lo posso assicurare No, no Adesso Adesso muo vedo Se le vuoi Ma come facciamo Ma come facciamo Ehi, no Adesso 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 Se le voglio o no Capito Con calma Comunque ho trovato Quale è la parola Ok Vi giuro che ora Sono tentato di salire E sparare i simboli a casa Ah, se lo faccio No, oh Cosa Oh, fai le Fra, la parola non è giusta Perché stai lì a rompermicco Chi è che è stato? Zampo Ci scommetto Zampo, sì È quello con le kendall Zampo, io ho la katana Tu hai le kendall Sei Mamma mia che bastardo Ah, no Io ho le shuriken Ah, capo Oh, regà Voi mandati in sotto State di ziti Ti piemi in fuoco Ma perché cambiare Oh, regà Oh, se vogliamo fare questo tag Mi prendo la senta In pace In pace Raga, lasciamo dalla partita Lasciamolo dentro Non so che decirvi Oh, bravo No, è per la fase Prima mi lasciai fare Quella era fatta Zampo Devi starf Eh sì, è culpa tua Oh, è tanto di dito, eh Allora R R è una croce Quella croce doveva essere Zampo di davanti No, scherzo La croce vuole a questa Dicono che per il prossimo Existera che ti vogliono ancora Grazie, amici Ma dopo aver fatto questa partita La fai la sub No, non toccare niente Guarda, guarda, guarda Non so mica toccando il joystick Che son fermo Però muoio Devo ammazzarlo Mi dispiace No, no, no L'ultima stagione Deve rilasciare Ah, allora Va bene Raga, vedi lì lo zombie Ma No, no Ammazzalo, ammazzalo Ma L'hai fatta la frase? No, bravo No, no Manca pochissimo Ah, bravo Madonna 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 Ok, è questa Ok, poi Ok Ok, oh Regà Adesso che fate? Perché non c'è nessuno L'ultimo da me Lasciare l'ultimo da voi Ok, grazie Allora La C La C La C Ok Posso venire a controllare? Perché qualcuno Come tipo Quello Di Zampo Ma no Scusa un attimo Ma Folken Folken Tu hai detto che la frase era finita Qua c'è solo la A No, perché Prima Zampo Che sto facendo la parola Brutus Me l'ha cambiato Quelle esplosive Era fatta Ma sono passati dieci minuti Da quel fatto Guarda Scendi un altro Il favore Scendi da quella scala libera Vabbè Scendo ancora Però quando torno su La voglio vedere completa Sta frase Sì, sì L'è completa Guarda Ma È andata lì Hai sbagliato Ho sentito la campanella Che famo Dio Ok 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 No Regà Dove sapere che sto cambiando I simboli dovevi riconoscere a capo Quella scena Lo sapete Ma come si può Ma come si può Cioè Sto disgraziato qui Mi ha fatto cambiare tutto Che è il disgraziato È Zampo il disgraziato Eh certo Fra Che ci fa Ma Zampo Comunque io sento che stai facendo un po' di casino là sopra Ma noi siamo fermi Allora No raga ma io non capisco Se o quando ricarico Che fai scintille Cambia Eh sì Eh sì L'hai capito ora C'è la cherry che fa flash Do stai che lo toggo su Perché sennò ti ammazzo questo gioco No raga abbiamo perso Vedi che era sempre stata colpa tua Fin dall'inizio Ci puoi chiedere uno scusa collettiva A noi e alle persone in chat Allora Disgraziato Sei un disgraziato Sei un disgraziato Scusa Tranne Zampo che deve scomparire Dallo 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 Però trovo eccessivo urlare Ah scusa è vero Scusate Vi prego andiamo avanti con questo step Prima che prendo la rincorsa fortissima E sbatto la testa a uno spiro Salto carpiato L'ha fatto Oh mio dio Andiamo a fare il boss Andiamo a fare il boss per favore L'ha dato sì o mi signore La cosa che Io ho sto Sto foglio di carta Ante la scrivania Con scritto Dicente però P.H. Non so Cosa? Ma sto io ti dico che non ho capito niente dall'inizio Ti offendi? Ma che cosa sta succedendo L'hai oggi? Non capisco niente Oh